Bintotu de friaxu duamilla e dexiotu, saludi, beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun sa cronaca, Sant'Antiogu, un'omini de otantadus annus, Emanuele Longu, est mortu aiseu in domu sua. S'omini tenera su viciu de si seci acanta de sa forredda e forcis una scincidda at fatu parti su fogu, in antis ndi dd'at pigau unu giubotu, unu giubotu chi est stetiu agatau in terra, forcis est arrinesciu a si ndi ddu troci, ma provendi a nci essì a foras, inguni forcis non nci dd'at fata prus, poita unu parenti chi bivit cun issu e in cussu momentu non fiat in domu est torrau e dd'at agatau mortu in terra. De baras is sucursus lompius po fai calincuna cosa funt intervennius craramenti fintzas is carabineris de sa statzioni de Sant'Antiogu. Andaus a Portescusi, s'est serrara una filera de atobius publicus po sa costitutzioni de su distretu de su Donnu. S'urtimu atobiu s'est fatu in Portescusi e impai a is rapresentantis portescusesus ddi fiant fintzas cussus de is comunus de Gonnesa, Bugerru e Carloforti. Acabara custa fase cun is arresumus de is atobius fatus, imoi sa punna est cussa de ponni impai atrus sugetus po su progetu de su distretu, a pustis nc'est sa punna de essi arriconnotus de parti de sa Regioni Sarda. E torraus a Sant'Antiogu, crasi a inghitzai de is cincu de merì finas a is seti in sa sala consiliari nci at essi sa presentara de is percursus po su fraigu de s'impresa e po sa formatzioni po su svilupu costieru sostenibili chi s'at a podi fai in su sud-ovest de sa Sardigna in is annus duamilla e dexiotu duamilla e dexenoi. Is percursus ant a pertocai sa pisca, s'acuacoltura, su turismu itticu e s'avaloramentu de sa risursa ittica e funt promòvius de s'Agentzia Formativa IFOLD e de sa Flag Sardigna Sud Occidentali cun s'agiudu tènnicu de sa sociedadi Poliste. In su specificu ant essi aparixadas tres editzionis de unu percursu de acumpangiamentu po su fraigu de impresa e de su traballu autònomu e cincu percursus de formatzioni po sa certificatzioni de is cumpetèntzias. Is atividadis ant essi a indonu e po is residentis in Sardigna, ocupaus e disocupaus, chi tengant a su mancu sa licentza mèdia o cussa de sa scola primària. In is atòbius ant essi presentaus totu is detàllius de is percursus e presentadas is oportunidadis po su territòriu e po is partecipantis. Traballendi e cunfrontendi-si cun is atoris localis po cumprendi cali funt is esigèntzias formativas. Is percursus funt in su POR Sardigna duamillacatòrixi duamillabinti. E abarraus in Sant'Antiogu po sa pàgina de sa cultura, sàburu a is undixi de mengianu in s'àula consilari nci at essi sa presentada de su libru de Filippo Lorrai chi at bintu sa editzioni nùmeru ses de su prèmiu leteràriu Rai La Giara cun su romanzu Il grande Erik, imprentau de Rai Eri. Impai a s'autori Filippo Lorrai nci at essi su sìndigu Ignazio Locci. E lompeus a is noas de utilidadi, Carbònia, su comunu fait sciri ca domingu cuatru de martzu duamillaedexiotu a inghitzai de is seti de mengianu fintzas a is undixi de noti nci ant essi is operatzionis de votu po s'arrinnovu de su Senau de sa Repùblica e sa Càmera de is Deputaus. Su scrutìniu at a inghitzai a pustis de sa serrada de is sègius Comencendi de is schedas po su Senau de sa Repùblica, sa lei eletorali noa prevedit unu sistema eletorali mistu siat po cantu pertocat sa Càmera de is Deputaus ma fintzas po cantu pertocat su Senau de sa Repùblica. Una parti de tres de is sègius est stètiu at essi donau cun su sistema majoritàriu, is atras duas partis cun su sistema proportzionali. Cun su sistema majoritàriu in dogna collègiu nci at essi unu candidau sceti, cussu chi pigat a binci at essi unu candidau sceti cussu chi at a pigai prus votus. Cun su sistema proportzionali a dogna lista o coalitzioni de listas ant essi donaus is sègius in proportzioni a is votus chi ant pigau, calcolaus a livellus natzionalis e poi torraus a spracinai in is singolas circoscritzionis territorialis. Dogna candidau chi currit cun su sistema majoritàriu est biu in sa scheda eletorali poita est inditau su nòmini e scritu a intru de unu retàngulu chi non presentat sìmbulus i est collocau in artu cunfroma a is listas o a is listas collegadas. Dogna lista o coalitzioni de lista est collegada a unu candidau sceti. Cun su sistema majoritàriu ant essi donaus duxentutrintadus sègius a sa Càmera e centusexi sègius a su Senau. S'assegnatzioni de is atrus sègius in su territòriu natzionali, trexentusotantasesi a sa Càmera e centunorantatresi a su Senau, ant essi donaus cun su mètodo proportzionali in collègius plurinominalis. Andaus a Sant'Anna Arresi, si fait sciri ca cun determinatzioni de su responsàbili de su Servìtziu Sociali e de sa Pùblica Istrutzioni est stètia aprovada sa graduatòria ùrtima de cussus chi ant diritu a su rimbursu viàgius po cantu pertocat s'annu scolàsticu duamilasexi duamiladexeseti. Is pagamentus fortzis ant a podi inghitzai giai de su cincu de martzu benidori. Teulada, po ordinantza de su sìndigu in sa dì de crasi, giòbia primu de martzu duamiladexiotu, scolas serradas in via Brigata Sassari. Seus fueddendi de sas scolas de s'infàntzia e cussa primària, scolas serradas duncas crasi po su fatu ca mancat sa currenti. E custa fiat s'ùrtima noa po cantu pertocat sa dì di oi, mèrcuis bintotu de friaxu duamiladexiotu, a bosatrus gràtzias, chi si fait prexeri, si torraus a atobiai crasi. Adiosu.